Felis anochi, bon nochi, bon bini na otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Awe ta djaluna, bon siman. Spera cu tur cos a bay bon durante weekend, cu bo a disfruta, cu bo a sali y pasa bon tambe durante di e diferente actividadnan cu tabata tin durante weekend cu ta tras di lomba. Naturalmente danki ta bay tambe na nos partnernan cu ta haci posibel e edicionnan di Den Ambiente cu Louie Louie tur siman di djaluna pa djabierne for di shetor te cu ochor di anochi. Nos ta tumando nota un rato aki, mi ta pidi mi director pa por favor cu e liña e number aki eso mi ta kere ta mi invitado ta na caminda aki. Cu e number? Na mira bo man ei, bo a bira popular na man. Si, manera nos a indica, bo por yama e bek calke cos. Anto ora cu bo cu e telefon corta kita e, si, facil, bintiseis seis un. Nos branding partnernan naturalmente manera mi indica cu tabata haci posibel nos transmision di tur e edicionnan aki. Esaki ta nos ultimo siman di Den Ambiente cu Louie Louie. Pa otro siman nos tin planea si pa nos bon organisa un wrap up di henter e temporada di Carnaval pa di e forma ey nos duna bo e highlightnan y tambe combersa cu hendenan cu ta encarga cu e parti aki. Corda kita e pida di e disable disable e bluetooth. Corecto alright bon am. Instruccion pa con pa atende cu telefon ora bo ta live. Esey ta posibel. Pues danki un bia mas na sno na nos branding partner nos haci mencion di entre otro Curoil cu ta moviendo e marchanan di carnaval mescos tambe nos ta haci mencion di Cerealas Aesthetics cu tambe ta sor pa man pia Lomba, masashi bo tin mester tambe, bo keda bon atende ku bo manicure, pedicure i tambe bo masashi pa di fora bo ta up to date pa Gran Marcha di Carnaval. Meskos tambe na Nagico, na Oficina di Turismo tambe nos ta gradeci pa nan sosten, meskos ku nos otro sponsornan tambe ku mas aki ratu bo ta bai mira e video di nan. Ban pa un break kortiku, nos ta e bek un djis ku mas di Den Ambiente ku Louie Louie. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S 21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S 21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Bo tin bo compa Leon? Bo tin shop den carnaval? Awe sa ke bo swipe. Paga ku bo tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Compa Leon den bo man. Awe sa ke bo paga. ta back den Ambiente ku Louie Louie, awe riba djaluna anochi aki i nos tin komo invitado awe, nos promé invitado den e programa di awe nochi, nos tin señora Jessica Damon di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Jessica, felis anochi, bon nochi, bon bini. Danki Luis, un plaser pa por ta aki awe nochi pa kompartí ku bo i ku pueblo di Kòrsou. Korekto, hopi great p'e parti ei, bo ta skuchando bo mes bon? Sí. Ah ok, bon. No, esei ta esei ta e parti mas importante. Nos a invitá Jessica bini pa nos por kombersá kunele riba e tópiko di E campaña cu a bini, den mi mele sinti ki pa ban dorna e stelashenan, ban dorna t-shirt, ban dorna, laga nos bisa sinti ki, e parasolnan cu un lema na papiamentu pa yuda engrandece nos papiamentu den temporada di carnaval aki. Jessica, con bin e idea anto ken ta e, laga nos bisa, e otro Partnernan ku bosan ta trahando kuné pa ku e proyekto aki? Ok, sigur. E e proyekto aki a lansa den kuadro di e siman di lenga materna ku ta kore di ocho di febrüari pa 21 di febrüari. Pues djaweps awor nos ta bai tin e seremonia kaminda nos ta bai duna homenahe na señor Chano Margaretha ku ta e yu di Kòrsou ku a lanta 62 aña pasá den parlamento i papia papiamentu. Anto tin e dia ocho di febrüari ku ta e dia nashonal di lenga materno, anto dia 21 ta e dia internashonal di lenga materno. Esun di ocho ta di papiamentu. Anto dia 21 ta e luna e dia internashonal ku unesco a proklamá Como anto e ta cay den temporada di di carnaval, anto e ora ey nos a pensa e ora ey mesora di mes nos ta traha riba e proyecto, anto semper nos ta purba den cuadro di nation building cada un conmemoracion cu nos tin den e caso aki di Chano Margaretha nos ta purba traha riba e parti di educacion, concientisacion specialmente pa nos muchanan, scolnan, adulto, bario, cu bo ta purba pa bo por envolvi e totalidad di pueblo den esaki. I nos a kai den temporada di karnaval. Karnaval, nèt bon. Nèt bon, pasobra bo sa ku durante temporada di karnaval letranan di tumba ku ta bini skibí na papiamentu. Tin hende ku ta skibi na letranan, tin hende ta laga hende kontrolá, pero tin hende ku no, manera ta skibié asina e ta mand'é aden. Anto tin ora tin tempu pa korigí, tin ora sí, tin ora no. Anto nos ta trahando huntu ku Instituto Nashonal di Papiamentu Kòrsou ku a keda instalá últimamente ku señora Martha Dijkhoff na kabes. Anto nos ta trahando huntu, e tambe ta un dje partinan di Ministerio di Enseñansa, anto nos ta trahando huntu den koperashon ku nan, anto huntu nos ta hasi e proyekto aki. Anto pa pone énfasis, en bèrdat nos ta bisa tambe gruponan di karnaval ku ta skibi bo deskripshon di trahe. Hopi aña pasá mi mes a sinta den hurado tambe, anto bo ta wak e deskripshonnan di trahe tin ora nan ta asina largu òf nan ke deskribí kiko nan ke skibi, anto tin hopi forma ku bo por deskribí bo trahe usando papiamentu korekto. Anto esei nos ta para p'e durante di e dianan aki. I pa promové e parti di uso di e papiamentu korekto, anto e ora ei nos a bini ku e idea pa Kon nos por enbolbí e totalidat di pueblo? Pasobra nos a aserká e parti di skolnan, nos a manda karta kaba pa tur e skolbestuurnan, di moda ku den weganan, dor di nos a haña serka Instituto di Papiamentu, nos a haña e buki di weganan na papiamentu, Tolon Tolon, Pastor Pastor, Pele, weganan Mincha e Zik, ta e weganan ku nan ta bula kabuya di ántes. Anto den e siman ku ta bini ta bai tin e parti ei kaminda skol. E ta despues di karnaval si, pero e no ainda nos ta den siman. Anto kaminda skolnan e lidernan den e siman aki lidernan ta hañando formashon di parti di nos ta purba traha riba e parti di edukashon pa nan mira kon otro nan por hasi e wega. Paso laga nos purba kita un tiki for di e telefòn ku e muchanan tin paso hopi mucha no konosé e weganan di antes nan ku nos tabata hunga. Muchanan tonga den ku rapi yabou manera e tumba ganadó ta indiká. Si, ora nos ta tendendo nos ta bisa bèrdat muchanan ta hunga mas, bo ta tin chèks, bo ta tin. Tin algun mucha ta hunga wega di peiki ku nenichi, pero tur mucha no ta hunga nan. Enton nos ta duna nan formashon kon otro nan por hasi e weganan. Ke e wega ku un otro un grado di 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 kreatividat husa rondó dje wega, anto pa asina stimul'é muchanan. pa nan hunga e weganan aki tambe na kas. Anto mayornan tambe ta stimulá nan. Pues e lidernan ta hañando formashon e siman aki, anto pa e siman despues di karnaval nan por por ehekutá pasobra ainda nos ta kai den e siman di lenga materna. Kebei asina nos a kue parti di skol, sentronan di bario ku muchanan, anto ora nos a pensa kon nos por reach Kòrsou kompleto. Anto ora nos a bin ku e lema di e stelage dòrna bo stelage, un kampaña di pueblo pa pueblo. Anto bo ta usa un sierto un frase di sierta di sinku te no mas ku dies palabra, e por ta un palabra tambe ku ta ku ta yamativo di ku bo ta pone riba bo stelage. Anto nos a kuminsá promé ku stelage, pero despues trobe bo ta haña e gritu di ku no ta stelage so ta karnaval, pasobra bo tin e hendenan ku ta sali kas ku nan parasòl, ku nan ta sinta riba un banki, nan ta forma grupo, nan no tin stelage pero si Nan tin un grupo ku nan ta sinta kuné, anto e pa duna nan tambe oportunidat di partisipá. Te ora nos ta bisa, oke, por ta bo tin bo T-shirts ku bo lema skibí riba dje, òf ora e huntu kaminda bo ta bo tin un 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 parasòl ku riba dje bo a pone e lema, por ta bo tin bo pèchi riba dje bo a skibi Kòrsou Dushi òf bo a skibi un lema kòrtiku bo ta pone riba bo bo pèchi. Ke men tin diferente forma ku bo por aportá ku e proyekto aki. Anto nos ta kere e stèntnan tambe, e stelagenan ku e e mester ta visibel, kla, ku nos ta mir'ele, anto saka potrèt di esaki, anto eri manda e foto pa nos. Ok, un di e e ora ku a kuminsá menshoná anto ku mi a lesa e idea, mi a wak e flyer, mi mesora dal den mi mente, antes nos ta tin kustumber ku Tur, laga nos bisa, tur temporada di karnaval, tur aña ta taña un lema. Anto awor ki nos tin un par di aña ku nos a kita for di e kustumber ei. Anto podisé esaki tambe ta yuda pa bo bai promové, pasobra hende podisé ta bai bai rima ku binti kuater, ku kuater, pa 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 traha algu chistoso, pa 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 usa podisé algu dje letra ku a wòrdu usá kaba buska algu ku ta rima ku binti kuater bai. Anto mi ta haña inisiativa hopi great ku ta bai hasi esaki. Riba pantaya awor aki nos ta bai duna hendenan e chèns pa por mira kiko ta e eksigensianan pa partisipá. Switch numa pa di e forma nos por wak e i Jessica tambe por tuma nota di dje e ora ei. Manera ku nos a bisa i manera base e informashon awor over di dje ku boso ta trahando den kolaborashon ku Instituto Nashonal di Idioma Kòrsou. Anto ku e lema mester ta unu original, ke men no bai ku e un dicho ku baña den kalke buki òf bai wak un dje bukinan di kon e metro e? Sa Sambumbo ta Sambumbo ta Pater Brenneker? Sí, bai buska un dje algu ideanan pero traha un frase. Òf e buki di oro. Nan tur ta nos nos bukinan konosí ku ta instruí nos pero bini ku algu original di bo mes. Korekto. E ban bek p'e pa mi pasa over di dje. E frase mester ta konsistí manera bin indiká awor di entre sinku i máksimo dies palabra. E mester ta visibel na tur manera pa tur hende por wak i atmirá esaki. Anto e mester ta kolorido, kreativo, festivo i ku kontenido positivo. Awor, ora ku mi tin esei, m'a saka e potret di e stelage ku mi mi banner i ora mi tin di mand'ele na jessica punto damon at oacs punto gov punto cw. Sí. Òf bo por usa e WhatsApp E number tambe. WhatsApp number, sí, hopi mas fásil. E number ta? 563 7369. 563 7369. Mi mester bisa ku nos a haña, kuminsá haña diferente kaba, anto e ta bai hopi mas E nan a fásil. traha dje Sí, di sí, na. Best week of ama kere ta wor nos ta bai anunciando bo sa kiko ta bai ku e su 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 drive pa banda di djabièrnè nai. Sí, Nos sí. kuminsá haña pero great ku nan a kuminsá reakshoná Nan a mesora. kuminsá reakshoná. E intenshon ta e ora di mes ora ku bo app bo mester pone saka e potrèt di e stelage, e number di telefòn, e persona Eksakto. ku ta partisipando, anto ubikashon unda e stelage ta. Si no Eksakto. Ta buscamento di un feneta den den mondi. Bueno, debe ser un kede pa den dam e ori pa nos. Juist. Ki ta e premionan? Sí, e premionan ta mil florin pa e prome premio. Nos tin e segundo premio di shete shen sinkuenta i e di tres premio ta dos shen sinkuenta florin. Great. Anto esei tur dos kategoria separá? Sí, nos tin nos tin tur dos kategoria. Dus ori esei ta en bèrdat nos ta bai wak ori e parti di dor ku esun prome di stelashi tabata ta e prome, anto nos ta bai Fiha tambe e premio di esnan ku ta bin ku pèchi, ku sombré, ku parasòl, etsetera. Pa mi bin bèk riba e parti di ubikashon, ta bon tambe pa tur hendenan, tur tur hende tin un number di stelage, esnan di stelage. Nan tin un number di stelage ku nan ta menshoná mesora e number di stelage. Anto e tur esnan ku a inskribí a hasié korektamente i nan ta puntra tambe ku e ta oké, dus ora nos ta wak e nòmber, anto nos ta wak e number di telefòn natural ku nan a inskribí riba dje, anto e ubikashon, anto bo number di stelazje ku nos a sigur ku bo ta un stelazje ku ta registrá originalmente tambe. Originalmente. E loke ku bosan ta hasi aki mi ta kere bosan ta bai krea un, lèmi yam'el na ingles un hype. Sigur. Pa pa hendenan ban fuera di ta chistoso tin bia of djis pinta algo ku ta refleha bek e tumba ganadó of gewoon karnaval ku bo ta bai bira kreativo pa bo partisipá paso bo tin bo gastunan pa bo stelahe. Sí. Anto awor ku bo haña e chèns pa bo por promové hasi algo anto laga nos bisa dekorá den e trend di e lema ku bo ta usando esaki ta pone tambe ku mesora Nos ta trece un otro un vibracion den caya Sigur, pa sigur. loke ta trata e stelagenan y te hasta si bo ta bon, creativo y chistoso, bo stelage lo bay bira e, laga nos bisa, e punto di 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 discusion of di comentario Sigur, ora cu sigur. esaki keda publica. Sigur, sigur. Esey mi ta kere sigur ta loke cu nos ke anto hasi otro sabí tambe, no? Sí. Bo ta traha bo lema, anto semper busca un hende pa yuda bo wak e pasobra hopi bia tin ora ainda nos ta mira tin cierto palabranan nos ta skibi tin caminda nan ta skibi ku ku o a ainda dus buki ku b o a k i pues ora ku bo caba skibié laga un hende wak e tambe pa sa sigur ku hey e papiamento aki e ta bon skibi anto asina nos ta sigui reeduca nos mes tambe No, hopi ya great. anto ya e otro hendenan ku ta pasa tambe ta admir'é anto nan ta mira tambe anto ku Kua ta e lema ku e stelashi aki tabata tin? Natural esnan ku ku skohe ku nan ta partisipá. Pero mi ta kere sigur un i tur a partisipá. Pa djadumingu nos ta kere sigur ku tur hende, pa djaluna e ta e ta oke ku nos a haña nan tur, pasobra e hurado den tur esnan ku a manda nan lema aden, e hurado ta bai pasa eri den sea ta djaluna òf ta djamars den dia pa nan por mira durante dia e ubikashon di esnan ku a skohe anto pa despues saka e ganadornan. Great, esei ta algo hopi great, mi ta sumamente contento cu cu Levis asina aki nos ta busca tur oportunidad cu ta presenta durante di e temporada di carnaval pa nos no solamente desplega nos creatividad pero tambe pa ban concientisa y yuda hendenan y sigui traha riba nation building pasobra papiamento ta masha dushi mes pa nos papie. Pero ta great tambe pa nos sa kon pa nos skibi papiamento. Exacto. Manera bo indica Jessica. Jessica afuera apart di e e campaña aki m'a tuma nota awe tambe cu Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte a saca un otro un laga nos bisa un otro actividad caminda cu nan ta invita pa bin participa y esaki ta un actividad un proyecto di crea y compone. Exacto. Kico bo por conta nos di esaki? Si, esaki tambe Den mesun kuadro di nos idioma papiamentu, anto nos sa ku ta bini, bo tabata tin festival di tumba ku a kaba di pasa, ta bini kantadó mayó i durante aña bo por ta un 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 kompositor. Anto nos a yama e proyekto Krea i Komponé. Anto un apelashon spesial na spesialmente nos hóbennan. Nos ta mira en bèrdat ku tabata tin tin vergrijzing den tumba. Anto awor aki bo ta mira ku tin diferente hóben ke bini, pero e parti di, ya, nos sa e parti di di gastunan pa bo haña un hende pa skibi un tumba pa bo, etsetera, ta pone ku nan no ta, nan ta yega seka. Al kontrario, den Kantadó Mayó tin hopi hóben tambe si ku ta bin dilanti ku nan ta skibiendo i tin basta komposishon ta bini. Anto nos a bisa, nos ke usa mesun kos tambe den e temporada aki pa nos ban kuminsá ku e kampaña aki di pa nos krea mas kompositornan hóben. Anto ora nos a tene un tayer na nos Universidat Nashonal di Kòrsou, UNC, anto kaminda ku nos a invitá un kompositor ku ta di trayektoria grandi ku ta Fally Laurens i Dibo Doran ku ta un un kompositor hóben ku ta bin ku su komposishonnan. Anto huntu nan dos ta bai duna, no huntu pero kada unu ta bai duna For di nan perspectiva, for di nan punto di bista, kico ta e e criterianan cu nan ta usa pa compeni, componi. Anto banda di nan nos tin señora Elvira Bonafacia cu tambe cu ta e tabata den hurado e aña aki pero den su rol di parti di Instituto Nacional di Idioma. E ta bini ku e parti di e kriterianan kiko bo ta tene kuenta kuné ora bo ta skibi, kon bo ta formulá bo frasenan. Pues e ta duna diferente indikashon na e hóbennan kon pa nan por yega na un komposishon, na un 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 pone usando palabra kon bo ta hinka algu den otro. Anto nos ta nos ta sumamente kontentu pa por hasi esaki i nos no ta keda einan so. Pasobra e hóbennan tin oportunidat ku nan por partisipá, nan ta skibi, nan por skibi nòmber delantá, pero nos no sa en bèrdat ku tin mas hende ta bini ku universidat ta yena yen yen, ke men di ta grei pa bo tei nan trempan. I e kos bunita dje parti aki ta ku nos ta traha riba algu duradero, pues no a kaba na e dia diesnuebe ku esaki lo tuma lugá. Nos ta bai sigui ku e hóbennan ku ta interesá na e momentu ei na universidat, nan ta skibi nan nòmber, Anto nan ta bay sigui cu un trayecto di guia pa nan por compone. Anto por ta ta hunto cu un un compositor cu tey caba, anto nos ta bay haci e proyecto eur un tiki duradero cu e ta dura mas o menos un seis luna. Ora nan caba nan ta haya un certificado tambe cu nan a participa den e proyecto aki. Anto pa asina pa por crea mas compositor, anto a lo menos si e no ta un compositor completo, a lo menos e por sa con e ta buta su idea riba papel. Anto e ta haña guia di un otro hende ku por yud'é, anto dun'é un push pa asina e por sigui komponé. Anto manera mi a bisa, e por komponé pa karnaval, e por komponé pa Seú, e por komponé pa ta bin kanto pa Kòrsou, ke ben diferente otro festivalnan ku ta alsa nos dushi idioma papiamentu. E pa mi komprendé bon e ora dia diesnuebe februari e intenshon ta ku e ta bai ta un anochi di informashon. Anto e nan ora caba bo ta haña chance ora cu ey e cosa aki toch ta interesa mi pa Exacto. inscribi. Sí, esey ta bay bira ta bay un anochi di informacion cu bo ta haña. E ora e parti di idioma, di di parti di Instituto Nacional di Idioma, anto bo ta tende tambe di e dos diferente compositornan. Con Fali su zwaai di tumba tabata ta. El a yega sali tres aña tras di otro, pero kico tabata su zwaai di tumba? Anto awor aki ta kico ta di bo su zwaai di tumba cu ne ta skibi tumba? Anto ku e tambe ta resultá eksitoso. El a sali rei di tumba i bo ta mira den e último añanan aki tur e ta den finalista. Kiko ta su zwai ku e ta usa awor aki? Nos sa ku promé bo ta tin e tumba ku ta di di farinan e tumbanan salon ku ta kana bai ku hendenan ta Dushi, sera wowo baila. Sera wowo baila bai pariba. Anto awor aki e tin mas tantu ritmo. Pero Kon mi ta hinka mi palabranan den otro? Unda mi ta saka mi tema? Anto ora mi bin ku mi ke papia over di lagadishi, kon mi ta kue e lagadishi ei pa mi por hink'é den e marcha? Kiko e lagadishi ta hasi? E ta baila, e ta zoya, e ta bai? Kon mi ta hinka e letranan den otro? Esei bo ta bai tende dia diesnuebe, anto pa duna bo oportunidat pa abo komo hóben por bini na komponé bo propio komposishon. Great. Jessica, mi ta, lei mi bisa asina ki hopi interesa pa sigui sostene bosan den tipo di proyectonan asina ki pasobra mi ta kere ku fuera di e proyectonan aki, entre otro tambe proyecto di arte di palabra ku ta un competencia ku ta tuma lugar anualmente, nan tur ta yuda pa hasi e hopinan interesa pa skibi. Nos reina di carnaval actual tambe ta un escritor, el a saca un buki caba den cabamento di aña pasa, anto bo ta mira cu tin hopi dje hobennan cu ke sinta skibi of cu ta cuminsa skibi pero despues djey ta laga nos bisa kita for di riba mapa pa pa motibo di podi ser falta di guia, anto cu nan no ta sigui desaroya nan mes. Anto tipo di proyectonan asina ki ta duna nan e oportunidad pa por sigui skibi, comprende kico ta biba tras di e composicionnan na e e manera, e patronchi di skibi pa bo hink'é den otro y fuera di esey bo ta yuda desaroya bo mes tambe masha hopi mes ke ben. Mi ta sumamente contento cu bosan a tuma e iniciativa pa bin cu e proyecto aki di crea y compone e tayer cu ta bay tuma lugar y despues e laga nos bisa e trayecto di estudio di seis luna. Mescos tambe esun di lema di carnaval aki mi ta kere ta algo cu e aki nos ta haci mi ke bisa den pitu pero cu si nos logra pa durante e añanan cu ta sigui aki traf e proyecto aki fe adelantando por di ser te hasta mare na algun premio caminda cu bo ta hardware of calke otro instancianan cu ta duna nan colaboracion pa yega na premio anto cu ende ta bisa epa mi competi aki tin verf tin kico tin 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 premionan. ku pa e stelage ta bira atraktivo Si, pa e ainda no ta siguiente lat. aña. Ainda nos Juist. ta lat ku en bèrdat ku nos por haña bèrdat e parti ei di komersio ku por yuda tambe. Anto pasobra ta ku e materialnan nan ta sigui krea. En bèrdat pa sigui bai pa hasi e stelage bunita anto ri pa bo por logra e meta ku bo a pone riba papel. Ami ta wak e fe ora ku nos ta kapas di fe un djasabra mainta pa atardi nos lanta loke tin hende deskribí komo shanty town riba ruta di karnaval pero por nos por krea tur e tipo di stelagenan kaminda famianan ta bin huntu uni koleganan di trabou hendenan ku tin henter un aña sin mira otro ta topa bek na stelage esaki ta e kos mas great pa ban traha algu anto bo ta haña ku tin hopi hende mi ta kere ku lo bai kompetí anto mi ta kontentu ku nan a Cuminsa participa caba hunto cu bosan pa loke ta trata e parti aki. Sigur sigur y mi ta encurasha tambe famianan pasobra en berdad mi mes ta gusta core riba e ruta bo ta mira pa mi ta hopi importante e parti di union familiar con e famia ta uni hunto anto famia nan ta bezig ta hunga dominó e prome anochi mi kier sa cu a cuminsa e djasabra Ya m'a bira lus ku hende nan ta sinta tonga dominó. Pues nan ta, nan ta. Nan no ta pèrdè tempu. Verhuis nan ta verhuis. Dus mi Jessica ta no kere ta parti wega. ta hopi importante anto mi ta kere tambe pa nos komo famianan anto gewoon paga tinu den tráfiko pero kore responsabel anto kore trankil anto bo ta atmirá E kreashon ku tin tras di e diferente stelashi mi ta bisa Yu Kòrsou ta úniko. Nos ta spesial, anto nos ta hopi kreativo, anto mi ta kere di parti di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ku nos minister nos ta sumamente kontentu ku e proyektonan aki, anto nos ta sumamente kontentu tambe kon pueblo di Kòrsou ta enjoy pa disfrutá di e dianan aki ku karnaval ta duna nos oportunidat pa nos por krea den diferente forma tantu e gruponan komo esnan ku ta kanta i kaminda ku tei pa mira loke ku e kreadónan a krea pa pasa kuné riba ruta. Sigur ku si. Jessica, danki. Na Danki òrdu di por a semper. dròp en un ratu serka nos. Nos ta sumamente kontentu ku bo tabata tei. Nos ta keda pendiente naturalmente pa ora ku bosan tin resultado ke esei. Nos ta risibí informashon anto diesnuebe februari mi ta kere sigur ta un bon fecha pa nos tambe dròp en un ratu i Sigur. tuma nota di kiko enter e proyekto di krea i komponé aki. E tayer ta bai enserá pa di e forma nos yuda huntu traha pa promové e tipo di eventonan asina aki, anto krea e nation building e pais ku nos ke. Sigur sigur. Anto un i tur ku a skucha tambe, vooral e parti di esun di diesnuebe di febrüari, bo konosé hóbennan ku ta interesá, laga nan yama trankil na sinku seis tres shete tres 69 òf nan ta presente na Universidat Trempan pa nan por haña un sitio pa nan sinta i disfrutá di loke ku nos a prepará pa nan. Un felis Karnaval. Anto danki pa Luis su aporte. Mi ta kere e bos aki, spesial den temporada. Mi mes tabata te afó, pero e bos aki ta hopi spesial. Sí, sí, nos ta enjoy di nos Festival di Tumba i danki pa e bunita trabou di sigui informá, eduká nos pueblo di Kòrsou. Danki Jessica. Nos a kombersá ku señora Jessica Damon di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte riba dos tema interesante, ta e kompetensia ku tin awor aki pa di e forma di bo traha bo lema, pone riba bo stelaje, riba bo parasòl, riba bo shirt, riba bo pèchi, kompetí i tambe pa e tayer ku ta bai keda organisá di krea i komponé ku lo bai tuma lugá dia diesnuebe di febrüari ku un anochi di informashon Pa despues djei bo inscribi bo mes pa por sigui e curso cu lo bay tini. Ban pa un break comercial ora cu nos stay back nos tin mas informacion pa bo. Carnaval ta sigui cerca den ambiente cu Louie Louie. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data i yamada ilimitá pa e seis islanan den Chepiland. Apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, Be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Bo tin bo compa Leon? Bo tin shop den carnaval? Awe sa ke bo swipe. Paga ku bo tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Compa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Y nos ta back despues di nos break comercial. Nos ta ban na bo algo awor dje ambiente cu tabata tin di haki durante di weekend cu ta tras di lomba dos anochi cu un cantidad di bandanan local cu a presenta. E highlight tabata djabierne anochi entre ocho entre otro e presentacion di Eddie Herrera y su orkesta directamente for di Republica Dominicana. Ban pa e reportahe cu nos tin pa bo tira un bista y haña algo di e e laga nos bisa e vibracion cu ta tin weekend aki durante di haki. Ey, nos ta cu señorita Sharo Baker. Sharo, semper mi kere vrij bo. Sí, ainda? Ainda. Di Di con bo kita mi curiente? Pasobra bo no ta paga. Ey, ferry wega wak Sharo, disfrutando den hake e parti food court. Un par de fluit den mi oreha cu bo paga pension. Cuater, cinco aña caba. Ay, ta cuanto aña servicio bo ta tin pa nos? Bo tabata cara di collector. Mas o menos, casi yega 30. Casi yega 30. Hende mi sa bo Sharo bo a kita mi curiente. Ya, danki Dios, wak. Cada tempo, cada hende tin nan tempo den tur funcion. Anto mi ta kere a bira tempo pa duna e hobennan nan chance pa tambe haci e trabou cu ami a haci. Goza, goza hopi di temporada di carnaval. Semper, bo mes sa di mi. I love you. Sharon Baker. Minister, no tin nun otro caminda mas mihó mi topa bo ta na e food court di Hake. Exactamente, no, nos a cabe dal un cuminda, hopi bon. A mira bo cu a inscribi pa manga e lobby. Nos a dal un inscribi mesora. Con ta ke trabou na Hulanda? Hopi dushi, hopi dushi, mi por gaña bo no. Bueno, no ta comprende cu bo ta echt un minister na Hulanda. Si, exacto, e trabou ta, bo sa, bo tin aparte di Rijksministerraad cu bo ta sinta hunto cu e ministernan, Bo tin e representashon tambe di gobièrnu di Kòrsou kompleto na Hulanda riba bo lomba, anto esei ta hopi importante ku nos. Mi molestia bo masha over politica awe, awe ta carnaval seizoen, cuanto rato mas bo ta keda Kòrsou? Ami ta bai dia 20. Bon, ami a tuma vakansi, dus ora ki mi ta den mi tempu liber mi a bin gosa di carnaval ku mi ta huntu ku mi hendenan, e temporada di mas dushi ku tin. Ey Ruseño, Ruseño ta nos producer, ey nunca mi a puntra un minister Live dilanti camara, ey nos ke come algo, bo ta trit? Nos ta trit, no ta problema. Iva, biba, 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 biba. Ey, nunca a puntra un minister dilanti camara, ey nos ke come algo, bo ta trit? Nos ta trit, nos ta trit. Ey, sowieso nos ta hasi. So, Bida na Hulanda con bo. El a trata nos bon durante zomer carnaval, claro cu nos ke bin zomer carnaval bek, pero sowieso nos ta un entrevista pa bes awor aki, pasobra nos ta comprende cu enan di pa un grupo di Boneiru a bin pa pa Stecha Amor. Hopi bon. Einan nos ta bayendo. Abel einan nos ta bay. Ey keda cu nos, bamonos! Luis, bon nochi, bon nochi. Bon nochi, man. Ay, no, momento, no ta acostumbrado a cabo cu desea, es ora de drenta ultimo siman pa ya carnaval, dus e na TV hi, hende hi, Mucho dia di uma baña, uma handpiece, posternan, trailernan, setup di sonido, Bon, mester ta un organisatie bastante grandi, soy set up te cu cantidad di hende cu ta bini, cantidad di consumo, dus pa nos e ta sowieso un produccion basta extenso y na primer lugar bo ta por tur cos cana bon sin sin reclamo of keho y ta nan pasa bon y yo bisa cu ya grotendeels esey sigur tabata e caso. Tera pasa bon, no tin nada fo'i kla pa pasa, dus pa ta hopi importante pa bo ta bai bo ta sali bichi den sintiendo ku ey otro aña mi ta ey bek. Aki nos ta ku Ricky Gulu. E un dje musikonan di era ku a kabi toka Ricky bo ta papa soda. Papa muha mi ta aki, papa muha. Kon a bai ku e temporada ku training, tumba etc. Kon a bai ku esei? Osa hopi druk, hopi. Sí, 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 sigur, sigur. Mi ta kere wak e bisa nos komo Kòrsou, nos ke pone nos mes komo Teachers de Caribe i ora bo ta hasi eventonan manera karnaval, pasobra bo karnaval krese, bo tin ku atraé hendenan di afó. I hende di afó no ta bai komprondé tur. Nos a para ku Pastor Curtis, un dje pastornan mas gusta riba nos isla, ku semper tin bon mensahe, semper ta mira su kos ta bai viral, pasobra semper su palabranan ta zeta. Pastor, bon nochi. Un felis anochi pa bo, un felis anochi a tur ku ta sigui nos. Bo sa kohe mi di sorpresa. No, m'a comprende bo bon bon y y mi ta sumamente contento cu bosan tin tambe e esey den mente pa pa sigui con ta bisa sigui expande e loke cu ta keda presenta cu no ta solamente e laga nos bisa e artistanan local cu ta haña nan plataforma pa nan presenta y cu tin un actividad mas di laga nos yama el un jump in grandi pero cu ta duna e oportunidad tambe pa por atrae turistanan tambe cu ta den hotelnan local y cu lo ke mira of biba parti di con e pueblo ta goza y disfruta di su ambiente di carnaval y ora cu nos wak e videonan cu tin e diferente imagennan y esnan cu e siguidornan di Extra aworki ta e chens di di wak riba pantaya nan ta mira un pueblo gozando pero nan mester comprende e e loke ta biba tras di nos cultura di carnaval. Correcto, correcto, correcto. Dus, tiki tiki nos tin ku yuda, nos tin ku push nan. No, esei sigur ta e kaso. Pa loke ta trata estreno, bai indiká kaba trabou riba trailernan di sonido, trabou riba, kon ta bisa, riba e e karosa ku sobrá detayenan ku tin, entrega di di trahe, entrega di headpiece ku tur esena ku ta tumando lugá. Kuantu hende tin ta yudando bosan awor aki tras di henter e e e laga nos bisa e ultimo siman aki? Pasobra ta basta hende bo tin riba pia pa reparti den tur e diferente sekshonnan. Sí, sí, nos tin basta hende. Awor aki nos tin kuarenta o sinkuenta hende yudando na e momentonan aki. Sí. I den diferente kosnan. I ya, bo mes sa e e ta e ta trene traha ku un dul pa nos keda kla pa por ta djabièrnè djasabra nos ta kla pa nos por Dies dal para wiki dominó pa nos bai mas djadomingo. Te ki ora mas o menos bosan sa keda na sede den siman asina ki? Ke men ta kos ku ta kedando basta lat of pa hende hay un impresion di di kon kuantu dediká un grupo di karnaval ta? Bo sa nos por keda por ta te un ora di diesunor, diesdusor djanochi. Okay. Depende depende dia, depende kuantu trabou tin. Alright. Pa loke ta trata bosan trailernan, ta e lugar di custumber caminda tur trailer ta wordo arma of bosan a sali for di e sitio anto bosan ta na bosan na Industrie Park e ora cu bosan trailernan tambe? Si, nos ta na awor nos ta na Industrie Park na Dokweg, na na Nieuwe Haven. Dus e parti nobo cu nan a apertura. Juist. Dus nos tin nan y fecha cu nan mester celebra carnaval. Ah, ok. Great. Ke bo sa wanta tur kos huntu e ora ei. No ta, no ta na Festival Center trailernan pará, No, anto no. e grupo tur kos ta huntu. Tur kos ta huntu. Ora ku temporada ta kòrtiku, nos mester tin festival último dos siman pasá. Tin tempu pa nos harma den Festival Center, ta den haka tambe pa despues bai Karnaval. Bo tin, bo tin espasio, bo tin ku Bo tin un wanta pa tur e eventonan ei, no? Sí, m'a comprende bo. All right. Sí, sí, sí. Ey, Quincy, danki di e oportunidad di por a combersa cu bo un rato pa loke ta trata aki y tambe e preparacionnan di estreno Carnival Group. Um, sigui tra. Sigui labora den Danki, anochi, danki. anto nos ta topa djadomingo den caya. Bon, bon. Si kico ta dal un, dal un, dal un rondje ki banda. Mi ta wak pa mi lora. Un ta problema, mi ta pasa. Bon. Bon. Bon, bon. Casualmente Éxito. awor aki bo ta den pantaya den e entrevista cu um, a ser haci cu bo cu Iva y tambe uh, Tony Castro a haci cu bo durante dia aki. Pasa un feliz Ok, anochi. ok, great. Danki, danki. Te despues. Bon. Bon, bon. Ok. Claro. Esey tabata Quincy Santiago cu kende nos a combersa cu nele den e um, riba e anochi aki, un di e personanan cu ta na cabes di Estreno Carnival Group. i ta un dje lidernan tambe, un dje hendenan ku ta tin idea tras di henter e evento aki ku ta un tremendo evento. Esaki ta di kuantu aña? Esaki ta di shete aña di Hake Jumping Festival. Ey, mas tantu hende ku Festival di Tumba. Mi sa, mi sa. Ta parse. Ta kita masha tempu di bo, gosa hopi di e temporada di karnaval. Danki pa tur loke bo ta hasi pa Kòrsou i enjoy. Éxito. San tambe enjoy i enjoy henter e temporada di karnaval. Bon. Quincy, tur kos bon? Master, mi ta spera bo tin haki hopi, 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 hopi aña mas. Mi tambe ta spera ku bo san. Bon. Danki Quincy. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Bo tin bo compa Leon, bo tin shop den carnaval, awe sa ke bo swipe. Paga ku bo tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Den recta final di e programa tambe nos no por keda sin pasa y laga bo tira un bista riba nos imagennan cu nos tin pa loke ta trata e Marcha Hubenil di Carnaval 2024 cu a tuma lugar ayera djadomingo. Fuera di esey tambe nos ta pendiente pa nos bay combersa tambe cu presidente di AGKK cu ta señor Sandy Atimador cu tambe a move durante di e marcha y e tin su opinion riba con el aña cu henter e marcha hubenil a bay. Ban pa algu den imagen pa di e forma nos comparti cu bo, tanten nos ta pendiente pa nos bay drenta den contacto tambe cu Sandy Atimadora. Sandy Timador di AGKK. Bai volume un tiki pa mi. Ah. E koi Sandy, bon nochi. Bon nochi, bon nochi Luis, kon nos ta, kon nos ta, tur kos ta bon? Bon, trankilo, mirando aki algun imagen di Carnaval Mars Juvenil, gruponan sumamente bunita, colorido, acaba. Um, pa bo como presidente di AGKK, um, bo prome comentario despues cu ayera tabata tin e Mars Juvenil. Um, Luis, um, hopi contento, hopi satisfecho. Manera e lema ta ta di 9 pa 19 pa 20 25, 19 pa 29. Men hopi contento, gruponan a luci na nan manera, na nan creacion, na na nan na nan nan gosto, nan gasto di nan grupo. Ke men hopi. Nan a um, tabata tin kontakto kaba ku nan riba e e situashon aki? Boso a papia ku nan? No, nos wara e diskushon, e diskushon yega, anto ora nos lei a handle ku nan. Te men awor aki ta ta mira nos mira riba Facebook bo ta paga dos shelu un kompania di mosaiko, anto bo ke bin partisipá den marcha na t-shirt. Never, never ku e lo pasa pa bo deslusi niun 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 grupo di mi karnaval grandi gran marcha pasobra gruponan ta invertí hopi sèn pa bo si bini t-shirt paga un montante di dos shelu pa bo djembe anto e kos no ta no ta no ta tuma lugar di boy mi manda nan kaka. Ok, hopi bon ku e parti ei. Pa loke ta trata e parti di gruponan ku ta bin djafó, kon a sigui ku esei? Esei ta ok. E grupo di koro, ya nan tin algun habitante, algun paisano di nan biba na Kòrsou, nan lo partisipá. Aki nan, Surinam tambe ta yega e siman aki, segun mi tera ta dia shete òf ta ocho nan ta yega Kòrsou, asina nan por marcha dia diesun ku nos den gran marcha. Alright. Pa loke ta trata e expectativa mes pa loke ta trata e gruponan di loke bo por a tuma nota di dje kesenan. Bon, nos ta bai do Crazy Happy Peanut, un banda ku ora yega ta na ta na yega, ke men tin bon sonido, bon ambiente, nos ta loko den kaya, ke men ke men ku wara e e ta un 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 grupo ku nos no ta wòri ku premio, nos ta wòri ku engrandesé karnaval i gosa balia i bon bon ambiente, bon trato. Sandy, masha danki ruman. Danki pa e Danki espacio ku tambe bo a na bo Luis. konsidi. Sí, i. Danki na bo tambe i bo mes sa. Ki ora ku ta bo mester mi, dal un call nos tei. Bon, esei pues tabata Sandy Atimadora, presidente di AGKK, ku kende nos a kombersá ku nele. Ban pa un break komersial, ora ku nos bin bèk final di nos programa di awenochi, sperando naturalmente ku bo tambe ta disfrutando di e kobertura ku nos ta dunando bo di Karnaval 2024. Den ambiente, ku Louie Louie, te bèk un djis. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S 21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S 21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Bo tin bo compa Leon? Bo tin shop den carnaval? Awe sa ke bo swipe. Paga ku bo tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles òf apliká promé ku fin di febrüari i bo tin chèns di gana 50,000 Fun Miles. Apliká pa un tarheta di krédito Kompa Leon Fun Miles riba mcb-bank.com i risibí e promé aña di membresia grátis. Bon, dje forma aki nos a yega na final di otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie, awe cu Señora Jessica Damon como invitado pa loke ta trata e dos proyectonan cu tin cu Ministerio di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte ta encarga cu nele cu ta esun di e lema pa riba bo stellage, bo pech, bo shirt, bo parasol den riba a lo largo di e ruta di carnaval y tambe nan Tayer ku nan ta bay organisá di krea i komponé pa tur esnan ku ke bira un kompositor òf ku ke tin afinidat pa komponé piesanan. Esei ta un aktividat ku ta bay tuma lugá un anochi di informashon dia diesnuebe di febrüari 2024 pa despues djei sigui un trayekto di un kurso di guia di seis luna. Nos a kombersá tambe ku Quincy Santiago di e organisashon di Hake i Estreno Carnaval Group i por ultimo nos a kombersá tambe ku Sandy Atimadora di AGKK e presidente i tambe lider di grupo di Carnaval EE. Tabata un placer di por akompañá bo durante di e djaluna anochi aki. Laga nos bisa te mañan ku Dios ke ora ku nos stay bek shete or djanochi ku otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Felis anochi i te mañan ku Dios ke. No se celebra.